Apiso alam kacharju ajoine api apo aphan kachenik kaholo ajok ape abang pangchamdetpo alam ke keklang. Kami nang kachenik pen ajok he. Mangke alang lo beda ningje ra ya lason ik bang pu ingcham pu ya he lason ya si nang ma ya jalo. Harson Rongphar pu inut abangphu pherangke inut aphan nangthatpetji pu ketherpon. Nephan nangchini ma chini na, ha? Ne komat lo? Nang sang sedang ono ma. Ne nang non ma nang yung theng lo de nang ma nangthatpetji ko. Bangso alam ke aputhak angjirpi lapen apo atum aphan ahok alam pherangke karju ahut tangte kopilo kethanpon. Lakha 25 keparlo Sarihuti Nihangbe arong amekar Harson Rongphar pu inut abangphu. Apiso alam kacharju ajoine api apo aphan kachenek kaholo ajok ape abang pangchamdetpo alam ke ahem atum pen kachenek kachechak dor ajok pherangke Dorsing Tokbi aphan lam palelo. Lam kepale ateng pen birta pangdakponlo. Birta pangdakdet pura akoi kedo Harson Rongphar pu abangphu nehem alam nangchinidunde pura Dorsing Tokbi aphan kangton kangthi lam kanglit lam keho pen kether anparta nangthatpetji pu ketherpon. Lasi ahok alam rat athengno kapaklangdet apotsi kachetheraksi nangthatpetji pu kether pen katherak kachepalam. Monit inut aphan apran ke-endet la-an akejoilo ma? Law and order aron langdam pulo tangte apran endetji pu kachingkrin pura ingsai pulo tangte Indian Penal Code Section 506 mate 506 angdeng ateng pen ningkan 2 an hem kangsam chethap nangkok. Tangte ahokpet pen Harson Rongphar api apo aphan kachenekpik pu alam ke ko-an ahok-iklo? Kachini pameji aphan call recording kecheng pen kejut arju-ik sinang. Neke nangliphan reporter pu alam chinide ko. Apni details alam nangphan masi video nangphan non fix nangphan neliphan nangthan real lang. Nephan nangchini ma chini na, ha? Ne komat lo? Nang sang sedang ono ma. Ne nang non ma nang yung theng lo de nang ma nangthatpetji ko. Nangthan lo. Nangthan lo. Nangthan lo. Komat ne nangli? Ne Harson lo, Harson lo, ne Harson lo. Dak khana bin lo ne. Komat lo ne. Nangthan lo. Ha? Nangthan lo. Non nangli dung do ma? Ne nangphan kopi do ne nangvi ne. Nang chini ma chini, nang Borpung so di. Tarpung so di. Nang netum aphan ke kam klem nang lason ma nang klem nai. Netum aphan nang pari nai alam bali lo ma. Nang vangthu, netum arong vangthu, Sarihuti Nihangbe arong vangthu. Nang Rema vangthu. Nephan chini ri de ko. Non nang thengno do ne nangphan ong chude chi matha lo ri. Nang nephan ha photo lo nang theklong, nang nephan bihek nang si nang theklong di. Nang nephan huru, thang na chini mri si nang nephan chini nang thek di. Ne la ne ke. Nang phuta lok ni mason media tu. Lason heno mason me kam klem ni. Hello. Hello. Oh, media lo, ane, pamu nang phone nang kuri muni lo poko. Oh, kala iklo ho. Kopi lo to nangthan do alam to. Kali thang alam ta avelo mone nang. Alam kali, so a video le. A video. Na video si na, ko na dep ru na dep na sa. A video ne remove etlo, non a video avelo. Kopi lo media na sala. Ha? Kon sa kon po hilo na. No la kita wan chung bono sala. Nang thek nang lip labi. Sila bo. Ha? Kopi nang ama tha thek kon kena hai video nang upload na bo. Nang condition ma nang chini ma. Tiru reng sap. Laso la lamkla chipino re, laso bo non ma lamkla chipino. Kali bete pinap netum nangphan case nang bidai chum hanori. Chilo. Lamkla chipino laso la ma hok he lam. Ne komat lo nangchini ma chini na. Oh, malo. Ne Harson, Harson lo pha. Oh, chinilo ke Harson lo. Ingke kopi pulo nang ha video upload nai. Nang hem, ha? Akesa arong si nephan nangthan the, ko netum aphan nang, la nang chu nang lang mati ko. Nangtum bas ne bhani chingvai nai la mali ke la. Kopi la nang jila, oi, kopi nang muni lo na. Non nang hin ne bisi pu non ke a video ta avelo lasi nang non. Laso lamkla chipi tu. Pini pina lang bong lamkla chipi tu. Ya, ni te kom ko ne ke. Sini bo. Kuma ni solo nangphan nangthan la. Video ki ke tha he. Ale ingsan mi nang chingki noi he. Ingsan ji nali nephan nang batherak helo. La ke netum no ni, Nihangbe anchol chali. Nang YouTube si lahai video nang upload. Komat lo chini abang do, nephan chini lo mani chini tu mang se chini ma chini na. Lo ho, hala, ipo abang phone nang call lo. Oh. Mane, hala hem hala ipe hem abang ta ketheng, theng rop rop, pu ma non abang ke dam un-e, thang un-e, pu video ta theklong lo he. Hem si tot rui lo pusi nangthan lo. Lapen langselet pik lapen kachinek ta ajir ding pik lo, batai batai lo nang he chechak un-e lo, amatsi netum aphan birta nangpi lo he. Oh, ti e. Laso ateng paklang lo, anke lasi non abang ke nang ke, bang kaprek nang ta sopi apok lo. Lasi labangso alam ko-an ahok ma ahok he ma pu ini nang hala pu nangkarjuji pusi ne abang ke. Nang call he, pin dam he pen chingki long lo. Oh, okay. Ahok ke, ahok lo i khan pini. Kachini ko le pai, aphrang lason keso ave, pha ke keso si cholong pi ati. Ili kachingki alam ke aning nang ave, ave lo ha bang. Heni bang kethom ajat asonsi ne pai ne vet ne vet ta chingki re lo ya lo ti. Kami nang kachinek pen ajok he. Ma ke alang lo vet aning kere ya lo son ik bang pu ingcham pu ya he lason ya si nang ma ya ja lo. Oh. Ano vet ta chingki re po, aphrang ke netum bihek bikrai ako neli ne chor chiri ahut pen anta thangthe lang laso to keso longle lang. Ma la ne ning kachinek pen ajok la matha it ajok lo bon ik la matha it si he. Lason keso sinta jor pe lo bo ik lason ke di. Oh, lason po. Ke lason ya si nang man rong lo. Phak pangreng pu ya lo la ne pai bang he. Chuning lom phak pangreng. Aphak an pen kikipji. Thengphrang kethengji, arphek pen kethengji. Ning chureng no meme ti ik laso alam ne pai apen ne po kahani alam ningje pute ning duk meme. Ekdom la ne bong dolang arlo susu he. Pinan ke pinan do-et lo la Dillai si kele. Lata the-o ke kali lang lata ne ning thenglo pen ajoine, kachinek pen ajoine, achi pen apinan dodetlo hala aphan ta kiphuk kidetji, nelitum aphan anta la pulote e, laso la ne ning akahani alam chethan pulote hedi. Chijinso meme tik neli ta kethe-o pen le pinan kedolo. Hala so netum aphan kachinek anta, ansan anta phak loklok sinai pi, netum aphan det dilo non netum pinan kala. Ana kachinek apot, mane nelitum ta bikrai pen ta pinan dodetlo he. Mane neli bong ta non pinan dodetlo Dillai si kele keron hem si lelo. Ke non ako netum pinan dodetlo ne po pen ne pai aphan lo. Arphek pen kethengji, phak an pen lang chiphu pen kikipji. Pu jam te ik anke. Chuning lo bon ho bang asok chinine tangdetlo mati ik, sarpi ke bang ke aphu aning ave tangdetlo mati, ili monit aning ajat ke avedetlo mati. La netum aporiyal lo he ne phu Rongphar hem. Sin netum ahem. Ne pai bang ke adap phrang sok rot pidamdet tang ho. Hamba ke o bang asok rot pidam thap aret po mar ingtong kup lut si ketheng ketheng tho neli ta thekdun longle ik, nelitum ta nangli me pen neli ta thekdun longle Christmas bojar ning last bojar lo mati ik. Rong asor tok anta thekdun longlap lo ta ho, ta rapdunde pu ne pilo ne ik lahai ta. Inut banghini atum thekdun long pu ya long ke neli ta chethekdun longle, neli pai apok aphan ketheng ta neli ta bojar dunji ya le he. Amat ke ha neli ta bojar pen vanglo, pini ke nang pai aphan ke nang ik ke ketheng onglo, tong kup lut si ketheng pu matlo, bahai lo nangthan he. Anke non ke akeng anta theng rup rup, theng rop rop lo dam un-e. Chulom ke kachi-i, kachiphe-ing lo che-ik, neli si chokran hotai si pen batai hini an an si ne chokran chot lo he. Suda ke neli ta lang ra panglu damde, puma menthu menthor lo, puma ahi aphe aphe-ing dan si bi dolut lo, neli ta ne ok reng no ma, neli po bang nangpulo he. Nang pai aphan lang nang panglu tha, puma lo menthu prang ong lo, puma neli ta ne ok reng no ma, suda panglu damde detlo. Ke non bang ke pu, chulom ke lapu akum rok an ke, akum thekthe non si la suda lapu akum rok an ke, suda an ke kethek lo. Chulom ke berek lason elo te ik bebe klak do klak lo, anta lapu bebe lun pen si anta kechulo. Ari pen ke ni un-edetlo mati ik, lapu bebe lun pen si an chulo, anke ladak abang anta chethokpup, chethokpup ya lo lo mati ya, lapu bebe lun si chudangdetlo boy. Anke ne ta suda chokran de, jalo te. Ne po aphan ta lapulo, alangtum ok aphan ta, ne po pen neli pai aphan ke hor da hor helo. Neli pai anta alangtum nangsi pute neli pai an ke ari pi. Pu ya lo nelitum ta chethekdun long, chethekdun long long, dak tebok hem ma nelitum ta na. Dam kedam lo thekthe sitame tuni pen dam dam ta son son ja lo. Mane alam ke lason le ho. Oh. Tumi ha pen juntu video clip neliphan nang send lo, lapen a history ta nelong nangthan lo, lapen bisat se si lake bang a video clip ta pu nangpilok so ne bisat se pusi, halai ipo pen down ne phone chingki lo, arju-et lo, amatsi laso ateng lo, laso ateng pen si lapu-an pulo tangte pu amatsi alangtum abang nangpipi tha, bon ipo dang chuniri lo, amatsi ne social media along ne news along ta pilo lapen ladak pidetlo he. Laso pen jongsi hala nangtum hem la, hala Nelson lo pupo iklo hala Harson abang ke, Harson Rongphar abang ne lason chomatha longle pu amatsi kalili kalanglang pu amatsi atumi phone nang ke call kado pherangke atum aphan anta media atum aphan ta nangthupongji pon anta lam ningje dokoklo jo. La-an lo ke lasi, la-an apot pute alang chomathathe lason apot si alang ko-an ahok ma laso alam ahok ladak kachini aphan si ke nangtum mithe anta nangtum asopi apok lo pusi nang arju nangkoklo he. Lalu te arju nang. Alang jongsi lason pute alang non son ke alang ning chirui melo. Alang hakhi angton do-etlo, alang ke long ke kerem angdeng lo, hakhi angton do-etlo. Mo laso alam lo he. Lasi non la netum ekta news ri mo Karbi Anglong arat atum humri vangji, komane atum vangji. Lason ahut mo nangtum tame ahok ahok alam than non, non ateng pen. Athe ke bang netum non news pilo parong te bang komane ke keso la det bang aphan bang nanglangji jaji mati. Lalo te choro lo ik nanglitum lason nangklem apot. Pa nelitum ta ni bang ta bor-ilo. Alang kechinek keholo tangdet apot. Koson atum aphan pachitheklongji, pachechiniji abidi kosonsi klempo ma pu ya si neli ta nening dolo he. Kami hala nanglitum along neli te nangkacherapdun bang labang. Neli cherapdunpo, alang ke lason pini aphan pu ya lo he. Lalo te, lalo. Ke lason pini ya lo he. Chok, chok, chok. Laso an ke lake. Monit akai keduk akesung netum social media atum ke, netum ke aron lo. Monit atum kesung det angbong. Netum methang ahin pen ke to rapvok. Ekdom rap amplum thekthe. Sitame Karbi Anglong arat atum along ning kachethenei do CM, EM pen chenglok. Karbi Anglong rat chari asong atum do, hamphang asong atum do, kadokave atum do, bang halatum ilitum jongsi paklang pilo, ahok alam thanlo pangte bang nangrapji, bang nanglangji mati. Laso apotsi nangtum ning chipabiri, la netum tame nangtum aphan kemesenji aphan, an bang netum tame nangbor-i pidunpo, la nangpaklang pilo, atumi pen nangpaklang pilo mati. Lalo te. Nangphan achingkiji pu. Oh, acha, chingkiji melo. Nang Harson apulo bo? Oh, kalang lo. Acha, la Harson nangtum aphan nangkachinek nangkaholo pu alam ko-an ahok lo la? Ahok lo. Oh. La, main ke api chahe ba. Oh. Koson jalo la nangkachinek ke nangthan tha. Mane nangchinek ke lo pulo. Oh. Hala, pini nohok neli kedam ahut ahe. Oh. Pini habit pini ham pini theng lulang ke nang ahut ahe di. Oh. Sang nangrapdun tha puta neli chetoi po nangklem pipe. Lapen ana aphuthak nang ahut neliphan dopik bo. Oh. Hala sa kechodang hedi. Sa kechodang ahormu la gas pini apot an nangpatupi lap, nangpatupi lap dopik lo. Oke, nangtum aphan sang ha nangpi ma nangpipe? Na, kene laso dak nangpipe ho. Oh, kali kaprang prang he. Kaprang prang ke chura pet sar, ahok pen nithan dak po. Oh, non hem nangtum aphan apaprek ke ko-an ajir ding lo? Oh, hopta kethom ne jut dolo ho. Oh. Kopi pusi nangtum aphan nangpaprek lo la, ini ke la, so netum. Mane nangkapaprek mane hedi sar. Di ahok nangchethan dakji neli non ta keduk mo ta duk. Apot. Ne, belek nangduk hang, jangji puta keduk, puta keduk. Lo sar. Ne nangchetun belek hang, jangji puta keduk, puta keduk. Anke ili lakh hoi hoi ta sa ta ipi pelo sar. Oh, cholong ma cholongle ma lahai ni jong han thang api sar ave. Oh. Ante la nangtum la sarpi buri aphan ke la nangli sopo Harson theng, ketheng kechok pu. Laso theng ma chok ma la ho? Chok ke chok binong lo. Oh. Oh, neli mate ahok pen lo sar. Neli pri kechethudun. Ne, pri chethudun aphi si kechok. Bang theklong bang do-o. Kechok abatai do-o lo ma? Oh. Pei pateng po pateng lapu kali bo asopo apok bonta. Asopo apok lo. Lainutvet sar. Oh, osomar ta lainutvet. Oh, pinso so ke lainutvet, arloso osomar banghini. Achor dolap lo. Kalang ma. Kebisi abang ke ha Dillai. Kene Teron hem si kali. Akleng abang ke ladak nelitum area lo tema Ingti hala Long Ingti arong he. Oh. Agangbura hem si kali. Accha, ante neli isi alam pulang. Oh. Laso, la sarpi buri ke ante laso ketheng kechok pensi non ke ka-injure dam un-e thang un-e lo bo. Oh, kalang lo. Oh. Lake neli le nangpachobei ta kalilo, thang ta kalilo rong asor, anta theklong-et lo. Kalang lo rong asor, comment ta neli longlo he. Oh, ano no terang birta nangthanlo he. Oh. Okay, la nangtum te kechotun kechotang adim ke ante, kedo adim kethak adim ke ante belek ahem nangpi ma nangpipe? La kene lo ni, hala paghor anatthu si neli kechotun. Oh. La non an kechotun anatthu ke veranda ho neli ningkreng ahut me chithor pa, me chihip adim he. Oh. Ladak si neli an chotun bom. Ante kedo adim kebe adim mesen ma nangpi ma nangpipe? Kebe adim ala paghor si neli belek kene thu kedo thu. Oh. Hempi anatthu ke dodun-edetlo. Halatum mane halatum nangpekpedetlo bo. Keprek, hemprek lapuson aniyom lo. Oh, nangtum aphan abang e, mane nanglangle, nangkun ke, Oh. Mane thangta nangkhel je lo hedi. Oh. Lasi, oh. Ne, non ta keduk mo ta laso ateng pu. Hala sarpi aphan ason pu mo ne ta ji ne ta non sarpi si paprang po apot. Oh. Mo ke ne paphi po apot nephan ta lapu po. Pu neli chimatha ma he. Neli belek, hi, nelitum banghini chotun lo, prek lo. Accha, nang neli munpi ke la, mane nangtum aphan ha nangvan, hala nangli munpi nangdunlo pen nangtum aphan thang akanghon, kangjinso, thangta avepin ma la? Neli chitheklongle. Oh. Accha, ante nangtum la, nangtum methang tong chut, kachongdat pen tong, nangtum sarpi sarbura kachongdat pen tong, nangtum kecho lo ma, kejun lo ma? Oh. Kalang lo. Oh. To, chok lasi nangkarju ahok alam clear alam chini nangji. Karbi Anglong arat ta chini nangji. Lason do aphan ke bang arnam tame, arnam si mo apor langpo. Oh, oh, lapen lason atum ke, ipi ipo aphan ke jonghe pen ta pirthe along ke jonghe heno, jonghe me pen tame ipe ipo jongsi ave pute le pirthe dong longle. Pe ipo kanghon pensi pirthe dong long. Pe ipo kanghon pensi CM EM keman long. Arleng kethe ta keman long, kalima. Ipe ipo aphan ke chinghonvek nangji laso apotsi, lapuson abangphu aphan ke lake social media along sitame lake, patherak nangkoklo. Kalang lo sir, ahok lo. Chok. Nangli ahin pen kopine pudun dolang ma? Neli ahin pen ke pathai avelo sir, alam avelo. Oi, ta, ta, ta. News Desk Report, North East Karbi Live.